peutalkin, ka tapeutalkin, geuucap talkin geutanyoe. Geukheun la ilaha illallah, geukheun, nyang gobnyan nyoe tamong syeuruga. Karena geupeugah lé Rasulullah, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Sibarang kasoe nyang bak akhé-akhé jih teumeuucap kalimat la ilaha illallah, nyoe ureuëng nyoe hana peureulée lé, langsong dalam syeuruga. Makna jih, azeub kubu hana lé, peurtanyaan Mungkar dan Nakir hana lé, azeub uroe bangkét hana lé, azeub uroe blang padang mahsyar hana lé, lewat titi siratal mustaqim hana tatujang, hana tathèe, keudeh ju langsong lam syeuruga keudeh. Ya, seumeuntara ureuëng nyan bunoe nyang ka tamong lam syeuruga, geumohon bak Allah singoh di uroe akhirat untuk geutarek geutanyoe cit lam syeuruga nyang geutalkin nyan. Nah, maka geusunatkan rayeuk that-that imbalan meunyoe tapeutalkin ureuëng nyang keuneuk habéh. Jadi bék malée teuh, ya, talkin. Adapun nyan kon ureuëng chik teuh, kadang-kadang karab habéh teuh tatalkin. Singoh ureuëng nyan meunyoe tamong lam syeuruga, geutarek geutanyoe, geumohon bak Allah geutanyoe, geutanyoe gobnyan. Ya. Ha? Hana teutot lé. Hana. Ha? Ateueh nama geuteumeukeun la ilaha illallah. Ya, nyoe hana lé azeub keu nyan. Azeub kubu hana lé, azeub uroe bangkét hana lé, ya. Nah, oleh nyan, azeub di blang padang mahsyar hana lé, hana lé teupeu pih. Lewat titi siratal mustaqim gobnyan lam sikeujap, seucepat kilat gobnyan keudeh ju lam syeuruga. Ideh geupreh geutanyoe, meunyoe tanyoe hana troh-troh dalam syeuruga, geumohon bak Allah. Nyan, ureuëng nyang ka suci lagée nyan supaya geutanyoe beutamong cit lam syeuruga. Nah, jadi dosa geutanyoe deungon sabab ureuëng nyang ka suci nyang ka lam syeuruga geumohon geutanyoe beutamong lam syeuruga, nyang hak geuneutôt 100 thon geutanyoe nyoe na vonis. Nah, karena geuhormati hamba nyang syeuruga. Nah, maka jih geuyue talkin ureuëng-ureuëng nyang habéh maté. Meunyoe meuninggai teungku uroe Jumat nyan beungoh. Nah. Kiban Jumat nyan, Teungku? Nah. Meunyoe meuninggai uroe Jumat, memang na hadis, "Man mata yaumul jumu'ah, au lailaha, amana min fitnati azabil qabri." Nah, sibarang kasoe nyang maté bak uroe Jumat, au lailaha, ataupun malamnya Jumat, amana, jih aman daripada fitnah kubur, aman daripada para seungsara kubur. Nyan, tingkat nyan mantong ureuëng nyan, lam kubu mantong. Geumeuninggai uroe Jumat. Nyoe lam kubu, seumasa lam kubu, nyoe gobnyan aman, hana sapeue rintangan. Hana. Malaikat hana troh keunan, azeub hana troh keunan, kala limpeuen bak ureuëng nyan hana troh. Kubu peunoh, kubu luwah. Ya, nyoe aman. Tapi tingkat lam kubu. Adapun alam nyang seulanjutnya, nyoe ka pakai amalan droe geuh. Ya, pakai amalan droe geuh. Ka? Karena tanyoe tamudeb kan tujoh alam. Nyoe tanyoe alam biasa lalu alam keupeuet. Nyang pertama tamudeb alam zuriat. Hana teupat di alam nyan tanyoe. Ya. Nyang keudua, alam zuriat, alam sulbi. Nyang keulhèe, di alam sulbi, alam kandungan. Óh lheueh nyan alam dunia. Ya, alam nyang keupeuet nyoe barô udeb nyoe. Ya, bak alam nyang keupeuet nyoe keuh geupeuwajéb meunoe, geupeuwajéb meudeh lé Allah Subhanahu wa Taala. Keupeue? Wajéb puasa, wajéb seumbahyang, supaya mangat meureumpok, mangat geupeutamong geutanyoe singoh lam syeuruga. Padum boh alam, tujoh boh? Tujoh boh? Nyoe keupeuet. Óh lheueh nyan na alam nyang seulanjutnya alam kubur. Nah, nyan bak alam kubur ka mulai inan, ka mulai peurtanyaan Mungkar dan Nakir lah. Tanyong jawaban, geutanyong soal teuntang keuhidupan geutanyoe di donya nyoe. Nah, nyan dari alam kubur. Alam kubur nyang peugöt peurtanyaan teuntang tauhid toto.